On n'a pas établi les règles. Combien de temps déjà? 20 secondes. Ça a l'air là comme ça là? Ouais, voilà, comme ça. C'est pas drôle, en plus je suis en claquette. Tu m'as menti. C'est jamais une fois pas deux. Terminé. J'ai eu trop peur. Je te ferai plus de gâteau. Merci.